noches. Buenas noches para ti también. Es que esta madre tiene mucha gas. Voy a eructar. Bien, hi. Y voy a eructarles. Por eso no tomo Monster. Chat, miren este truco. A este truco le llamo el dinosaurio. Espérense. Gracias, se te va a ver bien chulo el emblema. Nada más que yo te veo nada más con el de sub, no te veo con el de bits. Les va a smr de eructo. Wey, gracias. Espérense, voy a volver a eructar. Creo que me sale igualito. Te la dedico. Como te vistes. Quiero que quede eso muy claro, porque luego la gente cree que voy a hacer eso mal. Y relajaban los cuidados. Y es por eso que le... Ah, sí, porque no, aquí eso es de... Voy a eructar, chat. Voy a eructar. ¡Cuidado! ¿Ven que yo eructo como dama?